North Korear Kim Jong zibá asé íbaye Iranor mazé ze misail niki fathaiye, dahá de misail North Korear. Monga uggúa radar system loi de uggúa Iranor guri uggúa misaile zaiyóre fúrai félai de, yíanor mazé duniyai bicí taajjub ói giyói. Lebanonottu Hizbullar gurufe Israilor mazé mari, ebbe homor mazé 35 zon, 30 zon foijjonto military mara giyé, aró 100 150 foijjonto gáil óiye de endilla report fa giyé. Tuáñra to sai mal zedin diya fúrai din di diyum, íba loiyóre tuáñra zaiyóre Iran loiyóre medir maiddome lorai gorí faribá né ehón. Loraire ceasefire gorí félo en hoiyé. Toi Irane no mati táikke ami Israile ki gorer? Iran zodi ki razi óile añí ceasefire goijjum de. Lorai ehón cóñço nai, bicí dhoóñr ói giyói, obar lorai ói giyói, duniyai gotgorar. Hoitó sailé North Korear Kim Jong zibá asé íbaye Iranor mazé ze misail niki fathaiye, dahá de misail North Korear. Kiyólla hoitó sailé age Iranottú táiyore Amerikar mazé direct aijjó lorai goijjé lóti uggúa dó ki misail mari no fare Irane. Kiyólla íba long distance gorí no bana dua, dure no za dua. E surute yá ziín niki North Koreaye fathaiye aijjó binna report mutabek 150 misail. Iín Amerika baade bout dure zaiboi. Óntoile Amerikaye yó de asé gotgorar ehón. Yárfore arekkán hoitó sailé zibá niki yar age maijjé de íba radar system íbare, air defense radar system zibá asé íbare Katarot maijjé de. Ehón Kuwaitor mazé uggúa yáttu aró tin double foijjé de endilla uggúa dahá za de íbare, tin double, monga uggúa radar system loi de uggúa Iranor guri uggúa misaile zaiyóre fúrai félai de, yíanor mazé duniyai bicí taajjub ói giyói, yá ekkán hóbor. Yárfore zaiyóre Lebanonottu Hizbullar gurufe Israilor mazé mari, ebbe homor mazé 35 zon, 30 zon foijjonto military mara giyé, aró 100 150 foijjonto gáil óiye de endilla report fa giyé. Mogor tará report dite cúde fañs só military moijjé 10-15 zon ani goríyore, gáil óiye de en hoiyóre hoiyé Hizbullaye maijjé de íbar mazé, yá ekkánor mazé Amerika aró matá hóraf ói giyói. Yá ekkán tin lombóror mazé aiyóre Afganistanor doin matá Afganistanor decór mazé uggúa de asé Iranor opposite party asé. Iranor opposite ki asé? Party asé. Terrorist group asé. Íbare de asé ehón Amerikaye dóijje goi. Tuáñrare de asé añí mal zedin diya fúrai din di diyum. Íba loiyóre tuáñra zaiyóre Iran loiyóre medir maiddome lorai gorí faribá né ehón? En hoiyé. Óntoile yá ekkán. Ela Raciar Putine gelde haillar report mutabek hoilde tuáñra mani ki? Tuáñra ki gorí félo? Loraire ceasefire gorí félo en hoiyé. Toi Irane no mati táikke ami, Israile ki gorer? Iran zodi ki razi óile añí ceasefire goijjum de en hoiyóre yían gelde haillar report. Ehón yíanor ultha ói giyói, opposite ói giyói, eçé manamani nái. Yárfore ziyán niki lal gorí ekkán navy dahá zar, yían de asé ekkán dhoóñr, ódode bicí barik ekkán Israilor navy jaáñs añçá de, yíanore directly fúrai di félai diyé, ottún añár matár ottú dahá zar de yíanore, yían de asé binna report mutabek. Video aré hámaká uggúa uggúa share mariba, kiyólla hoitó sailé añára idde no onorare. Añára Rohingyar hañsé hámaká foóñse fán, kiyólla añára Rohingyar bútottún ekkán duniyair hóbor solodde, Rohingya hotá loiyóre, añára Rohingyar media ókkol nái de suru turore, añára honó media de en hoitó saidde no. Toi nái de suru turore beca beci anfora ókkol, manúic ókkole hóbor la sai táke. Ílla Indiattún hóbor ókkol uçé, mesala turore. Toi tará decór maincé tará buzí, beca beci Indiattún házar házar media asé. Toi endilla Banglattún uçé, Bangladecór maincé Bangladecór gín buzér. Añára Rohingyattún bura buri ókkole, endilla bout manúic ókkol acá gorí táikki de hóbor ókkol fúnibolla duniyai hondilla ór, keén ór. Toi e surute endilla añára Rohingyar báca loiyóre hóbororé buzái dibolla buliyóre añárattún mille media ókkol nái. Toi añára hodún gura gara social media mazé solasol gorí di, tarár hóbor gínoré fottí ekzonor hañsé foóñsibolla buliyóre onorá kucíc goillé foóñsait fariba. Toi e surute hámaká uggúa share maitté hoóde onorár honó araiddo no ówa. Toi lorai de asé cóñço nai, bicí dhoóñr ói giyói, óntoile añára loraire ki goríyore sai. Ziyán niki Kim Jong e misail foóñsaiye íbar babute, arekkán de asé, Lebanonottún Hizbullah gurufe maijjé de yíanor babute añára ekka ekka gorí sai. Video ibá bicí onoráttu kúci laibo, video aziya din fúnile, hás gorí Irane aziya ratiya de dinor mazé hoddúr kamiyab giyé de yían aziya video mazé saiba. Onorá hín beggún hoó zaibo, onorá fúni zaiba, hás gorí onorá só nombor 1 mazé aziya diba Iranor Khurram 4 misail asé, íbaré Khaibar buli hoó. Misail íbaye Israilor mazé zaiyóre íba agagura de asé Iranor ehón de asé IRGC ye agagura release gorí de bóle, mor bái, hás gorí ela híba loiyóre attack gora cúru gorí diye, alhamdulillah. Endilla de misail íba zaiti der nái, foitti der nái. Ibáre honó tarár interceptor-e dóribolla, héndilla interceptor tarár iín fúri giyói, beggún fail ói giyói, hás gorí mor báiyain, onorá só, video só, ar de asé video ibá mazé só, hondilla gorí, híbar video zibá asé, ibá tuli dóijje, onorá só, video mazé só, ar de asé Israel mazé hondilla gorí giri ibá mazé tabái óiye de yiáno só, Israelor ziyán Ben Gurion airport asé, yián 7 kilometer, 7 kilometer airport yián bicí bodda, tarár yián de asé international airport eri. Toi yián ekkuar mazé fúrai di félaiye, hás gorí mor báiyain. Toi Iranor zibá Khurram 4 missile iín zai beggún hit óiye, aró de asé mor báiyain cluster bomb ziín asé, híin hondilla óile, hín zai aró zagar mozin zai, hábaror ibá fári zaiboi. Hábaror fári híbattu acíwa abar de asé missile, gura gura missile, ín círa cítta onorá só video só. Video saiba bála gorí, añí video beggún tuli dir só. Híba zai aró hit goríbo, hínor tuñí keéngorí intercept goríba, keéngorí osíba hínore. Te endilla lorai alhamdulillah cúru gorí diba lagi. Donald Trump e gelde haliya hoódde ki Iranor hoódde 90% missile, drone tarár de asé din attack gorí félaiye, mala hoódde aró beggún damage gorí félaiye. Toi Iranor hoódde no, aijjó to picture baki hai. Aha. Toi Iranor hoódde endilla abar noiya gorí diyo, Iranor foreign minister hoódde ki, Irane, ya, Amerikane ítara de asé abar deal bóle, boibolla bóle tuáñr. Iranor foreign minister hoódde na, no faribi, tor loi honó, tui uggúa sur, tui uggúa sur, tui de asé deal bóli hoi aró negotiation goríbolla bóli hoi, tui dahai aró fisóttu hámela gorédde manúic, tor loi honó negotiation nái, gor, lorai gor. Toi aró Iranor ar de asé president, zibá Masud Pezeshkian asé, híbaye hoódde ki, aijjó de cúru, añára ze din din maijjí, ín furana missile ín maijjí de, ela aijja lóti cúru tuáñrar loi lorai. Añárar din noiya missile aijja lóti cúru lorai. Din de asé Iranor cluster bomb íne só hondilla gorí tobai goré de yián onorá saiba. Ar de asé airport fán ói giyói, Israel mazé aijja gelde haliya din hámela goijjé. Beggún foijjé, zikká maijjé, híkka foijjé. Ar uggúa só mor báiyain. Zibá Qataror base or mazé satellite asé, satellite. Híba hondilla gorí híba 1.1 billion dollar saiyó. Te híba ekkán mari diyé de Iranor drone 15,000 ttu 20,000 or uore héndilla ekkán drone e ibáre fana gorí félaiye de, hás gorí mor báiyain. Só video ibá só, aró de asé mor báiyain kúcir hóbor, gelde haliya Iranor bóle zin defense system accíl, hín hoóde kessú nái ítarattú. Donald Trump hoóde kessú nái, ítarar hoóde uoror hába yián añárar ói giyói, ar gelde haliya aró ekkán fighter jet, aró honnán fighter jet, F-35 stealth, híyan félai diyé diya. Mor báiyain hás gorí dua goríba Iranolla, elana lorai cúru. Añí age yó hoitám, Irane lorai ibár mazé zodi turus foóla cúru lóti aiyóre uore maijjé hoilé hoçi zaibou goi. Kiyólla hoilé, mone hoóde ítarar fisóttu sairgán fañsgán bodda bodda dec tiyari. Toi ehónor thaimor mazé lorai ibá Amerikanottú endilla boro ói giyé de, hondilla boro ói giyé de, hoçé tuñí ek thiañ loi 1 kuthi thiañ. Ítarattú fottí din 1 biliyonor uore, biliyonor uore thiañ hóros ó Amerikanottú. Toi Israel hoóde ibá bicí powerful. Tattú de asé Amerikane óto dóro hái. Netanyahu ítar powerful ibáre. Endilla de asé psychology só ítar. Psychology ar de asé Amerikanore dú forai diya ekkuarot. Israelor Netanyahu íte. Hás gorí ehón lorai bicí giyói giyói hás gorí. Ar Hormuz Strait diyan doriya asé, ehón foijjonto 700-or uore bodda bodda tanker ókkol, telor tanker ókkol, híyan mazé tiyari hás gorí. Filaibó aijjar video mazé Iranore mare no mare no mare báiyain, mare tarar here or, tarar to hámaká óibo, uban dece zaiyóre mare, mane óibo, tarfore yó kúci honnán goille añárattú kafir ókkole giya gorí faijje bóle añárattú uore mori diyan deháile tuáñrattú ocánti laibo, Yiánor zodi añára video hín hom tuli, toi mor báiyain héçe ocánti ó, héçe yó beci. Hás gorí video share goríba, dua goríba, incállah aziya zuhuror baade 3 sairgó bazi bati abar uggwá update óibo, incállah. Hóbor bála asé aziya.